Instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste la iha dúvida atu fó apoiu seguransa iha eleisaun parlamentár bainhira simu diretiva polítika. Kestaun ne'e hato'o husi Vise-Xefe Estadu Maiór Jerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Major Jenerál Calixto Santos Coliati, ba jornalista bainhira remata halo enkontru ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Sesta ne'e. A kestaun prinsipál ne'e liuliu liga ba eleisoens jerais, portantu, sein dúvida, presiza seguransa, maibé Forsas Armadas nia papél atu fó suporta ba Polísia Nasionál. Ne'ebé ne'e ami relata ba señór Prezidente katak iha aplikasaun Forsas de Defeza atu apoia ita-nia polísia, ne'e Forsas Armadas depende ba iha diretiva polítika, portantu, orden polítiku, só ho orden polítiku maka militár bele intervein. Militár labele intervein arbiru de'it kuandu la iha pedidu ka la iha orden husi parte polítika. Vise-Xefe Estadu ne'e hateten, se bainhira simu ona diretiva husi polítiku, la iha dúvida apoiu Polísia Nasionál Timor-Leste, hodi asegura seguransa iha tempu kampaña to'o eleisaun. Emerenciana Pinto, STL News.